Tangsalo Rajakhor Aulini hostel o tongwi rwng swrwngnairokni jwngjalrokno twiwi Tribal Welfare Department ni Director Bikram Kumar ni thani deputation rwlaikha Tripura Student Federation eba TSF. Kaisa himbotok khlaimani bisingtwi o deputation rwlaithani manjakha TSF ni kasku Biswa Kumar Debbarma tei tangphang John Debbarma no karwibo TSF City Committee tei TSF Town Committee ni President tei Secretary no karwibo TSF ni kuchuk beremni juda juda adong songbo manjakha o deputation o. Video report, Chumui TV. Ke chuki rok, abo rok, hwnkhe fan pho kwrwi aswk. Mai mui sokma pho, kitchen room pho sa, mane, thak phano nango na ki. Mai mui pho chwng nijini songma chao. Abo pasta tongo. Tei nango na ki, student ke 150 jona tongo. Security rok problem to tong. Security rok problem to tong. Abo kok. Toma, toma problem to, to, to. Twi rok problem nango. Twi problem. Hwnkhe chair rok nango, hwnkhe bed rok nango, fan rok nango. Khoroksa, light rok nango. Khoroksa tongno. Khoroksa ka hino? 150. 150 jon kao. Chwng saimano, chini kwbangma hostel tongo Agartala o. A hostel o khe problem wngjak, twi kwrwi, security guard kwrwi, mamui songwi ma chao niji, niji student rok. Tini aboni bagwi chwng kwbangma various problem, fan kwrwi, bed kwrwi, thujanai kaham kwrwi, khitai nok hamya, amtwi hai kwbangma problem tongo. Chini pori tongnai, hostel tongnai rokni, Tiprasa rokni ST hostel o. Aboni bagwi chwng tini director bai malaikha. Khub response kaham mankha director. Bo abono assurance rwkha, 3 mas ni bisingo no bo pura abono thik khlai rwnai. Ta joti director khub response kaham no, bo collaboration khainai, samung khainai bo tiyar no. Tai 3 mas ni bisingo no bo je problem tongma rok, fan nangmani, twi nok kwrwi, security guard kwrwi, abo arrange khainani bo kok rwjak. Aga, tabo haste o Tiprasa rok kwbangma scholarship maya rok tongo, amno twi le nok director bai kok to salaikha. Scholarship ni twi bo chwng kok salaikha. Scholarship ni kok samani within 15 September no clear wng bainai. Tokhe je bumung kisa mistake tongnai rok, bank rogo problem tongnai rok, IFSC code ni spelling kisa mistake tongnai rok, amoroni bagwi simi kisa kwchai phano tongmano. Tei borokno bo rectify khainani amo rok borok wngnai. Aboni bagwi stipend scholarship within 15 of September no clear khainai borok kok sao. Laithangni jora rogo to government ni phaisingtwi je kwrwi nukhungni student rok borokno kwbang juda juda stream o porinani phatar rogo twlangjago, tabukni kwrwi aboni twi no sa salaikha. Na, abo chwng kaisa tini chini phaimani ono purpose, hain bai ono purpose o phainai kaisa chwng salai phinai. Chwng tini chini TSF bai chini Tribal Welfare Director bai malaimani chini naharmung kaisa belai kotor naharmung Agartala city area o mane hajar jonani chwla tei bwrwini college porinai borokni bagwi chwng hostel demand khlaikha TSF o. Abono borok kok rwkha chwngno, norok jaga arrange khlai rwi mankha hwnkhe chwng a project no naharnai hinwi kok rw. Norok khe jaga naijak rok tongo ba? Chwng jaga koyekta point phunukha, haiphano chwng taisa jora sankha chwng jaga nainai hinwi. Hwnkhe chwng jora dakti jaga nai arrange khlai rwi nai, borok dakti samung rwnai. Hwnkhe obono kaisa chini ekta khao tongthokmani Agartala hai jaga o chini college porinai rokni bagwi 1000 student ni bagwi bo haino chwng hostel manani phaising thangwi tongo. Abono karwi bo tai Khumulwng o jeta aro college porinai rokni bagwi, chwla rokni bagwi chwng hostel bo sankha. Hwnkhe abo bo haino kok rwo, jaga arrange khlai rwkha hwnkhe chwng borok provide khainai phan, aro bo khlainani gosi. Bwswk jora nok jora nakha mane jaga nainani bagwi? Chwng abo kuno time bound khaijakya, chwng joto mansak nainai, borok bo nainai, chwng bo nainai, chwng arrange dakti khlai rwma khe chini bagwi kaham no, chwng bo chaitongnai dakti khai rwnani bagwi. Hambai.